kasih, terima kasih. Kan itu berapa? Wah, mau ngapain aja nih? share untuk Di kamera sih. 27 menit, Bang. Oke, banyak, banyak, banyak. Ayo. Paksa live tuh. Nggak ada penonton, ya. Ya, kesap tuh live, nggak ada penonton. Muncul. Ada. Ada lima. Biasa deh. Itu rame-rame penontonnya. Perintah nulis kan. Ya. Harus ini masih ada. Kan ya, mana dia? Bali Kembang Channel. Jan Min. Galang, galang. Belakang. Guys, guys. Kumpul penari ya. Modél kéné. Yang mara bagus. Mara bagus batak muntung. Sanget kebagusan tunangan. Biar bagus-bagus, biar ganteng-ganteng. Nu bagusan tunangan. Bagusan bedik raksasa. Ada niki wau penabuh tiangé tok markotot. Aduh, aduh, tepuk tangan dong penabuh tiangé itu. Wah, kija niki. Wah, kan sanang malih raosan. Gumi seni daerah pariwisata. Penabuh ganteng-ganteng, bagus-bagus. Oh, demen beli kopi. Cakep. Tunggu dong minum. Ya. Oh, minum, minum. Yuk. Ampun, mundur, yuk. Ampun, bah, tuh cocok olah berarti. Gimana? Cakep. Wes. Sing lanang kan, sing sabaran. Ke sini man beli kopi. Beli bubuh, wadah dus pangliunan. Artinya, tiang demen ngayah mriki. Penabuh konyang bagus-bagus. Yang di kéné-kéné inget kan ibu tuh mau. Tiang bayu polih ngaturang ngayah. Baru tulis bogong sebet bayu. Adi. Tapi mana sebet? Ini pun tua ketemu ajak tukang kendang. Coba tiang bayang. Tukang kendang teruna. Ketemu udah seperti ini bisa mah jodoh. Ketahuan tiang. Kenyem nih keberatan. Anjir kumis nih. Cangkemnya makanya masanya bulat kan kayaknya tuh. Sareng tuh jangan dong cablak gitu. Nih, aduh, udah dan nanti tiang sareng sami. Ada mau napi dia sebet ya cuma. Yang sampun di tiang polih ngaturang ayah niki dong dong liang bayu. Napi malih raris ngeton pidarta bedo dane di tiang penontonnya dari lantai 1 sampai ke lantai 15. Oh niku ni sudidur becikang ngampunang unak. Nyanan yang ngunak ngeluluk. Ara, ada ratu, tuh. Dija ngaran istri-istri ada ratu. Cantik-cantik. Yang tani wang yang niki tuh. Niki ratu, tuh yang tani wang tuh yang wénten umur 17 tahun. Ngit yang ampun uning, ampun amat, kadangnya ampun lingsir, tapi tetap cantik. Jadi, niki malih. Oh, aduh. Aduh, aduh. Kenyem nih, niki anom, ibu kari anom kan gede. Ah, nggih, kari anom. Nggih. Oh, niki cantik-cantik. Tuh. Yén darah tiang dagang paling kenyem, paling manis. Ya, ratu, bajang-bajang kalah di bidang kenyem. Coba makenyem malih. Eh, tuh. Pasti penabuh makejang dot. Makenyem monto kan yang pun jegelen asane tuh. Meli kunyit angon lontong. Mara kejengit gigine longong. Tapi tetap cantik. Aduh, ampura, Ratu Duda dan sareng sami kiri atur titiang wau liang manah ngaturang ayah. Penyanggra penyaput tetep luar biasa. Titiang aturang tepuk tangan ring I Ratu Duda dan titiang sareng sami. Aduh. Kemudian wénten ring gumi seni penyanggra ja tetep becik ring pragina. Wau drika matutup jalan. Wau wénten jawab, "Sira niki?" "Wis, pragina tiang niki pura." Oh, wénten pecalangan drika to. Oh, makesiab ragane tiang makesiab. "Pragina tiang niki pura." Nggih. Ampura Pak Pecalang, nika matutup margi ring dija ya, men. Nggih, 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 durusang, durusang. Mriki, mriki, mriki. Wénten becik niku, tiang ten jak kalah. Nggih, nggih, nggih. Oh, rauh di jero kantong Dewa Ratu. Punten jet negak sampun sibuk istri-istri, Bu. Oh, drika niku arangan. Panci ya men tiang ngedene pun ngedokdak. Ya. Ngalih, ngalih. Pragina, paduka. Paduka, pragina. Wéh, wénten nyemak kopi, wénten nyemak gula, wénten nyemak téh, wénten nyemak nare, wénten nyemak kinyokan jet di majalan. Oh. Aduh, aduh, wénten becik nih, tuh. Ya Ratu, niki pragina tiang napi karyan tiang kedo, nyen alus nih, tuh. Karyan tiang wédang. Ampun, aja karyan wédang. Malih jebos tiang seretnya. Menapi karyanang téh? Oh, kénten becikné. Nggih, dados. Téh napi, téh manis? Ampun, karyanang téh manis. Ada sampunan, soalnya tiang pun manis. Tah, penabuh. Kénten becikné, Ratu. Tuh, malih jebos ané wédang durung telas, sanganan durung telas, sampun malih maberet. Wénten ajengan kata, kotak. Malih matur dané jai istri-istri, nawegang ring pragina sareng sami, mangda ten iwang, tiang malih jebos ngaturang rayunan, mapan niki nak sareng akéh, nak oneng-oneng sami sios, kénten, Bu. Mangkin tiang mataken ring pragina sareng sami, riantukan niki nak ajengané sami sios, sira céléng, sira siap. Ada gitu. Kan ngati tiang uliané céné nunas titiang bilang, bangga manah polih ngaturang ayah mriki. Yakti itu. Bénjangan énten raris pamargi, sira ja dané tiang polih madué karya. Ampunang ja makarya manten. Yakti ibu madué upa bajang truna nganten rereh tiang. Niki penabuh tiangé truna-truna saget nganten alih mémé. Eh, adi mémé. Aduh, dia nangklung apa lah. Udah anu, gek. Jeg salah sing setuju kan penabuh. Kata bahasa jeg perkosa jangan ya. Jeg, oh, jangan. Sedang sira penabuhnya dari truna. Bin pidan ja kal nganten alih mémé. Ampunang pipis ya kan ukuran. Ya Ratu, oh niki kari truna. Wis, payas lagi pun lén. Oh, nah, kaya nganten alih mémé. Ampunang pipis ya kan ukuran Ratu dan nanti sami. Ampunang jinah kan ukuran. Titiang polih ngaturang ayah manten ampun liang, ampun bangga. Sira ja madué karya. Rereh tiang mangda polih ngibur. Sira ja ngrereh tiang. Ampunang bayah. Titiang matur diajeng. Sira ja ngrereh tiang, di ngrereh ampunang bayah. Dimulih. Mangkin dumun. Wau tiang di jeroan, kelangan ningehang munyin suling. Aduh, dah, pengen mana dong? Boren gek dengan umur baru 17 tahun. Nanggu ben sekat. Gini, gini. Sulingin, Bos. Wau dingeh tiang munyin suling, ora tuh inget yang kén masa lalu. Mangkin dumun. Tiang matur. Sira niki ampun bajang tahun 80-an. Pasti ngalamin cara tiang. Yén tahun 80-an nak matunangan kan wénten nganggo napi. Kaleng api apa sing ada. Paling angkat dikayahin tipe. Cara mangkin ingat macelep ke kamar mandi, cek, biar cek, ceres. Beda nak keripik, ini ketukar deh, Bu. Ampun, gén, yang keripik ketukar di tipe kan tunangan. Ngemalon jejelepek punya jako. Yang lain mau siap tadi ulung di tukang deh. Ngemalon jelepek di punya jako. Oi, ke jelema apa tuh gitu kena. Tapi munyin suling ini menarik. Nggih, yakti. Cara pidan ulian suling bisa tertarik, ulian gending bisa tertarik, ulian rayuan bisa tertarik. Makanya kita tukang suling ya. Gampang. Aturannya contoh di mana? Ané makada menarik. Contoh, gampang tapi menarik. Enak, enak, coba, coba. Seluk ulun ati. Happy birthday. Ada cek ulang tahun loh. Gitu. Duh, tadi lalit, tit, tit. Pengingat yang masa lalu gitu, gitu. Bakat uluk-uluk tukang suling. Nih, atau tukang suling di jangan tepuk tangan dulu. Aduh, luar biasa. Menjadi ini yang lengah. Mangkin dumun. Setelah pikir-pikir, ada jak persis ada munyin suling gas yang ngintip ikan. Yén sing beli seragam ngintip. Ampura, ampura, luar biasa. Ampura, ida dané titiang sareng sami, malih jebos biasan sabah nyanan dong. Liang manah titiang Ratu. Kadi atur titiang wau ping keti, jadi tiang aturang ayah mriki titiang liang manah ten ulian icén nunas. Katon pidabdab jati Ratu. Tuh. Wénten raris titiang pinaka panyeroan sapunika dados. Wénten raris iriki ring Gua Ganda Amis. Wénten raris iriki ring alas Tepeng Reges. Iring kadi sapamargan Ida sesuunan titiang, tabi pakulun titiang mangda ten kakenaning cakra wibawan Ida. Ida mapuspata Diah Wisya Geni. Wah, aduh, yén uningayang titiang bunguin kawisésan Ida. Kesaktian Ida sampun kaloktah turing sampun kajana loka iriki ring jagaté. Napi malih raris ané kawastanin ngamargiang anesti aneluh anaranjani. Yukti tanpa tandingan. Napi malih wénten pangabih pinaka sisya pamekas niki té ipun Anggrek Wulan. Iratu wastané kan Anggrek Wulan pastika sampun cantik. Oh, walau cantik dong sampun cantik, langsing dong sampun langsing. Walau niki pun sisya paling sakti, sisya paling sayang. Inget kan Sudarman dadi sisya uji lakunan medem jeneng. Rai, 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 nyuwe. Cuek. Ampun iki sisya sakti pesu kuluk tapi makaluk. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene kéngkén jaten mula sing kena panyingingetin, no. Awak gelur-gelur selak. Iya, Ratu, né, suba né, suba sisya paling sayang dini nyén kadényi, Anggrek Wulan, né tawangi. Betawang ibu, sisya paling sakti, paling sayang. Pang sayang lo, nak bener nak lek gelur-gelur selak tembok. Sing tawangi tau sangkala cangkal kauk to ciri-ciri cangkal pesu masih ada jadi tuh. Iya, Ratu, swadarmaning dadi panyeroan, uling tunian, suba sayaga suba ngocit dini. Oh, uling tuni jadi tuh tuh. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong jadi tuh malu nak sangra. Aja lapis mau jelangket di kolong itu. Lah, ibu, sisya. Panjang, kéngkén carané. Kini pada ngayah, pang suba sregep, to, pang senyum manis, pang cantik, to. Nah deh, dabdabang, dabdabang déwék lo. Sangane Nah, pang kéto suba lo. Tuh, nyiriang déwék liang, liang, liang. Apa buin lantasang lo doang mapayas, makanya menang ayah suba dabdab, suba mapusung mapayas, pang jegég lo. Hei! Hei! Awas! Tolong. Bengong, nyelebok aja. Bengong. Pan jegég, jari kaliwat. Sing gitu. Man berapa? Kadén sing lu pesu. Yén, kadén. Kadén talenan ngeluluk uling di tengah. Jadi mula sekan segera penyingat tadi baru. Ketuane boleh. Jadi jang ide ini ledak ini makanya pemedak terutama istri-istri. Oh, cantik, cantik. Mirip man yang ada saya potong dong, cara cang. Wih, gigi sang gedé, Bu. Aja ya. Kok pantes sama ini kayak matur aja, pantes Surya ke Banjaran ini. Apa atas kegeeran? Ya, ya, ya. Ratu, kok beli kan bungut ganti. Anjing, ada saya long nih potong cara cang. Ini penonton di zaman ada saya. Wah, nyingale. Ini Ratu. Mati jauh nying ida. Oh, di Didekorasi to. Mudurang ibu ben bedik. Dekorasi luung. Majegan. Oh, majegan. Gebogan. Hanya saya to. Nyi mara nengok, begitu waduh, kuda cang kajong, cang dia nak. Oh, kajong. Sing lek, ada cang nutup nyi mai nak orang ayah. Dija ngalih saé? Ewah, nyi ngalih dini. Dini sing man. Men dija nyi ngidang? Johan bedik. Dija to? Di swarga. Di swarga? Oh. Iya, naliannya cara di swarga. Ada dedari. Dedari nyén? Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasih. Oh. Iya, naliannya cara di swarga ada madan dedari Kén Sulasih. Dedari Kén Sulasih. Men yén cang nyén? Dedari. Dedari nyén? Kén. Kén apa? Kén bangkiangé. Ini orang dedari melihat bangun penabuh. Adi jak repot san nyi ngurusin. Jelas. Ini beng-beng apa pengennya dengengang matanya ini tolih ukur aja. Apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang yakin wang yang dia ini repot saja nih. Cang nih ngapa sing keberatan cang pede main atur ngayah biar ini potongan cang. Apa nang gugup? Bebelit kan bungutnya. Sing cang lah bangkiang, sing cang yakin bangkiang. Yang saja banyak sing yakin bangkiang. Mara nak ngelek-lek merebut pengan nyededek di demo mayas. Mata sehat. Sing kawangi dong. Sangkala cang mara merebut ngalih tembok mapayas. Nah, binyep di sore cang mapayas, sing cang ada nulung ngedet, ada grepe cang tembok. Betul. Sing jauh ni cang nyakit bangkiang, kita cara bungut ini. Kemudian batis cang asam urat, kawan. Asam urat, asam urat. Tuh maksud cang orang. Betul. Hei, Mang. Matiang! Matiang! Jelas, jelas, matiang. Blur. Matiang, matiang. Berarti mangga boleh. Berarti dan kanggo gamelan. Sing kanggo, ya lah, mau Padahal gamelan pun kompak. Terus bagus. Men. Tapi bagi ia dan cocok. Lén gamelan, matiang lu, matiang. Brum, bum, bum. Spesial untuk Mok Luh Kembung. Oh. Gamelan né pas. Ija tong tong. Pur. Pur tong tong, pur tong tong, pur tong tong. Tong tong, pur tong tong, pur tong tong, pur tong tong, tong tong, pur. Sang Hyang Mamarga, sampunang Hyang Marabéda. Matiang, matiang, matiang. Matiang. Né mara penabuh lengeh adané. Penabuh. Cang ngudiang gamelan nyi kéto kadén nyi cang ogoh-ogoh. Aja pemuda. Jani cang matur, matur, ida sinareng sami sané sampun rauh nonton wangi. Ah, matur, matur. Titiang nunas sampunang tegang. Jadi, santai mantan titiang jelema niki nggih. Cang harus matur. Promosi. Cang sing ja promosi, nah jani nah sasaya ajak cang. Nunggu. Kemudian kal giliran cang pesu ngatur ngayah, mapunduh tuna-tuna ditu. How? Mara mamuji cang nyeledek das bangun makejang. Adi, eh? Makesiab. Makesiab nang kén? Ratuné apa ngomong? Ampura Gus, titiang pragina. Woi. Hmm? Amoné gedén pragina, amongkén ja gedén anoné nah gitu. Leres kén tak lu. Cang ngeres apa nyi? Jelas. Sing tawangnya apa pikir teturunan negak itu di jalan. Apa? Entut cang. Sangkala jaman jani kéweh ada di najike kaya entut ada di tengah. Pang berak cang tunian lepesan nang dina kadini. Gila. Sekadar sedih kencang istri-istrine langsing. Berpikir cang nang ngene. Apa pikir? Juari ke ngebatang lima ngatur ngayah ngatur kena. Awak ngayah. Nah jani ilang nekatin cange. Adi ju. Mapan ada betepuk cange nyaman cange di. Kén? Nyodok gitu. Ba ilang lek atin yang mo. Ba maan yang ada timpal jani dini. Papat patuh potong mo ajak yang, yang matakon dék mo. Apa ketakonan? Dija maan ngalih ukuran celana. Masa kéto takonan? Pang berek kéweh. Yén potongan cara cang, cara ragané, ini bé teko bé bisa kan. Wah, iya nang bén bén akau kan di mana kéné-kéné jangan dibuka. Wah, aduh, rai. Pemain, pesekat-sekat cang dot sadi ke bumi ini. Ratu sesoda di dia. Apa kan tunas? Madak pang ledang Palungguh Ratu mapica jodoh di dia. Mo ajak mo bareng Rastiti nah. Rastiti. Pas-pasan maan yang alih calon bulanan ini nah. Ini nanti curi gitu. Aduh, rai. Kocang. Nyonyo né gén ada 16 kilo mana. Patuh lo gedean deh. Sangkala to pecang bani ngwadel, sangkala cara raos cang bareng. Oh. Potongan cara cang, cara ragané, cara ragané, kéweh ngalih ukuran. Men aja mah. Dia betawa cang iba cang mai ngatur ngayah cang lengklon semakana jumah. Iya. Jani kéngkén ja carana nunas ica bareng-bareng pang maan cang ngalih calon kurenan. Yén suba maan ngalih calon kurenan dini. Lakon yén potongan cara cang, cang sing memilih ngalih nak muani. Maksudnya? Yén potongan cara cang pas memilih ban ngalih aman maan. Oh, cocok. Jani mumpung dini ngatur ngayah di tata, dini obral barangnya mudah-mudah. Barang apa tuh? Ini pokok dengan kangwang. Barang kéné oyongan bangkuluk sing nyalek-lek. Dia gedé mo. Adi siapa gedé kan? Jelas dia gedéan tiang. Tuh. Mo harus koreksi diri mo. Oh. Satoné ngedé-ngedé pancara ibu, ibu barang gedé. Adi orang gedé kan? Ibu baju putih aja aneh dek gedé. Adi siapa gedé? Papan potongan ragané bapatuh. Yén saget ada nak ngedéken yang ada nak ngwadé yang mo aja dadua harus muncul mo. Doang kan. Oh, sangkala cang sing memilih ngalih madak pang ledang sesuunan. Kéto masih masyarakat ini salah satu nyén jeg kayun. Iya. Pokoknya cang sing memilih nyén salah satu. Ampura. Sing bangelin cang kén bapak. Né mirip jodoh cang. Iya, Ratu. Né marang jelema kepepet ada nih. Mana pedalem cang raga. Adi pedalem. Potongannya sing sesuai ngajak cang. Di jalan sih nggak bagus kenying. Nang geledak lagi. Apa? Gedé nang baju kén awak. Potongan cang. Pasti masih dan kena titis untuk. Kanti lantas bapakné dot ngajak cang pedalem cang ragané. Kan luang. Nyang orang. Ragané berat, lu moko. Untuk memperbaiki keturunan. Nyi sing nawang generasi penerus jani wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Mana lu di atas? Cang di dora teteh cang bapakné as tulang. Begitu. Yang ada bayu tanggang gitu nih, Pak. Nah, tapi yang dot nawang sira wastan. Oh. Masaut jelema matakon. Sira wastan, Pak. Mario. Hah? Madé Suma. Wah, Déwa Ratu beli berjabat tangan ya, Bos. Ih, Ratu. Juari, ya. Nak sing masih dadi kelid dan sing gedorang. Ah, engkén. Kanti ragané nyak masaut ngorang adan. Mirip cang sajané jodoh-jodoh cang. Iya. Di saja cang majodoh ajak ragané uling jani kalupuh cang ragané. Ubuh engkén maksudnya? Cang kal ngajak. Apa, Kak? Sing bang cang ajang nasi. Kas berat, Mas. Sing. Menapa, Mas? Resep cang angon. Apa? Poral bang paling ngarang gedé. Tapi jujur pandangan matanya pertama begitu menggoda. Nah, dong. Beli. Iya. Singkat kata, singkat cerita. Hah? Juang yang beli. Cara nanjang beberak enggak dia. Lain. Iya, tuh, kengkeng. Cang ini tulung kayaknya. Ini tulung apa? Banyak nih Madé Suma nih ngajak cang. Orin ragané nyuang cang orang hidup cang sederhana sing demen hidup kemewahan. Yolas tulungan di bos nah. Pang bakat ragané. Terus cang peleng. Peleng ulian tatarik apa ulian gedak basang itu sing tawang cang mesti. Berpikir. Berpikir apa? Terus lu pulang. Apa yang ngono jelema penyakit ini? Ini nak kita nak kati cang majolas kan ini tulung-tulung kan cang orain di semuanya. Ini, Pak. Mau lengah lagi, Pak. Kita mau yang ngajak luas tuh. Kalau mau nak bagus bisa nyentil matanya. Ya, Pak. Ulah-ulah. Oh, ilangang nyep. Eh, penabuh gigi segede. Ya Ratu, yén sai-sai penabuh né bani. Iya. Amat deh lu wong né. Eh, sorry nah, cang jijik sai-sai penabuh. Sombong. Ragané sing nyak. Dia aja nolak mentah-mentah. Adi bisa. Pengalaman cang pejelek binyep tutulangan nyanyi. Ulah ngaliang beli mada sumur. Mangkin dumun, dados madakian Pak Madé. Pak Madé linggah madua carik. Yén Pak Madé linggah madua carik sangat beruntung nyuang. Loh. Oh, cang meliang bibit. Ah, aku beli bibit. Mana mau kena? Yén, tuh, tan perlu nyewa traktor. Terus? Jak niki kelalak luluk langsung. Nyén mesaut kéto baru tuh. Nyén, lekenan. Ini yang kontraktor gitu. Eh, lelaki munafik. Munafik. Asal ada nama anik itu tuh lelaki munafik ada anak tuh. Munafik kan? Kura-kura dari Cina belikan beli 1 kilo. Artinya? Pura-pura beli menghina padahal cintanya setengah mati gitu loh. Masa. Pokoknya beli made sumur. Orang sekarang serius sang rai. Ah, nggih, Pak, nggih, Pak. Aduh, nak jelema lengah niki, Pak. Tapi yén Pak nyuwun niki biar ja wénten ibu ni ten kenapi. Ibu ni sareng mriki? Sareng? Barang kurenan. Oh, ten masalah. Mari jebos penyak kan luungan bayune simpangan ke kuburan Pak Made. Bener. Kenalan sareng ibu, eh? Ah. Yén ibu mriki mari jebos dandan tangan. Ah, belerot. Ampun ke di puri, ibu eh lepang ke kamar, eh. Mencang di jo. Niki lebang di kandang, eh. Juari gitu. Tuak bungut ini. Coyo. Apa cang awinan sing nyak ngalih saih-saih penabuh ini? Adi, eh? Bagus saja penabuh ini. Yén né penabuh ini ngontar undangan. Ah. Mesib gitu apa dana nasib cang cara pidahan. Kéngkén. Pidan ngelah cang tunangan sai-sai penabuh kéné bebagus né. Kan luang. Wah, lo ngenah di hadapan masyarakat. Aw. Kéwala jelék né. Jelék ngapa? Pipis liu cang lah. Nang udiang metunangan nang pipis. Yo udiang sing ngelah pipis nah ya tara begaé. Yé. Ajak cang melali cang mesuang pis. Ajak cang mabelanja cang mesuang pis. Yé. Sing tawangi pas hari raya Galungan puak teko. Oh. Ajak cang melali ke mall. Beli persiapan untuk balik. Mengenap jemaah ngon Galungan. Oh. Ya suud mabelanja kéto ajak cang ke kasir. Neka di kasir kuda kadang yang membayar. 1 juta. Dah sejuta membayar. Wih, wih. Pis cang cash pesu to. Oh. Ya suud cang membayar dah sejuta di kasir. Oh. Iya ngajak cewek lénan. Jegégan kencang, putihan kencang, landung kencang. Cang kutang di tempat kén tunangan cang depan kawan. Hah? Tuh ngawinang cang sakit hati. Suud membayar dah sejuta. Yo ngajak cewek cantik. Nah, lo kutang di tempat. Ah. Agak sing tung apa tong sampahé, ha? Bengelah ya rencana ngentung cang ke tong sampah, ha? Adi, Bu? Sedek ke tong sampah, gedénan cang ke tong sampah, ha? Tuh ngawinang cang kutang di tempat sangkal jani kéngkén carané pang nyidang cang atep ngajak beli mada sumur. Beli. Tiang patah hati. Tunangan tiangé magedi ngajak anak elo elénan di pisannya ia suba kawilani. Kipak-kipak beli mada sumur. Langan ragan. Mara bajang ngening alén-alén kurenané. Oh. Sambil ngebuat pikir dalam hati. Apa pikiran? Adi duang céléng itu magending ya. Tahu. Beli. Hal kija apa? Aji teguh kan sing kotok. Dia lakon beli mada sumur cang rai. Nah, nah, adi langsung hilang ya rai. Wih, wih, wih. Idang ya kamu. Krungu sing jatiang dini. Kang ada jatiang nutur. Mesaut ka ané. Kéngkén. Adi mangsit bone. Awak ampura sira wastané. Ida Ratu. Ih, do biar belingsir deket. Sira wasta? Mawibawa. Madu congol. Kéngkén? Pade tombong. Pade tombong. Beli. Tombong sing jadi yang dini. Pang ada aja tiang nutur. Sebilang inget tiang magidang ngeling. Bas kaliwat tiang kajatuh tresna. Kéto ya nengka. Yén pegah kéngkén mapan malaib, calon kurenan tiang Madé Suma. Yén pegah kéngkén sanggup nyuang tiang, Kak, sanggup. Rai. Kéngkén? Sanggup nyuang tiang, Kak, manggut. Anggon kena ya cang kira-kira kén Kak ini, Rai. Maksudnya anggon kena kén? Nu nyidang. Wis, oh, loh, campah, ya, ada nak lingsir. Ini Ratu. Ah, mondok energik nih, Dok. Nah, ini kéngkén carane kamu ini nih, Mas, ini. Aduh, Rai. Kéngkén? Ternyata buangnya nih. Jadi kéngkén aja mau gede lagi nih. Mata, mata. Malah nak lingsir kadang bosen. Hah? Anu aja, Kak. Anu gizi aja kayak kemenek. Yes, tuh. Nih, aku. Untuk gedene bayarnya dong. Ah, tuh. Ya udah baik dong. Suksma apa, Kak? Kak, dados yang mataken. Taken, dados yang mataken. Malih pidan kal tanpa. Oh, betlun. Mangkin. Sane mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dane sareng sami. Ah? Duaning pekak tombong niki calon kurenan. Sane mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto jebos. Gelut-gelut yang kan. Yes. Iki, kok bodong aja pekak? Oh. Kerangan apa? Prewedding. Ya, suud prewedding jang di Tegal, Kak. Angon ngudiang? Angon ngulah balang sanggit. Jaja satu, jaja uli. Tiang muda taken beli. Jaja satu, jaja uli. Tiang muda taken beli. Oh, serius, Pak. Pemanasan dulu, Pak. Pemanasan dulu. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Kok main-main, ya, dulu? Celana main dong. Yén ngigel, da misi ngrepe nyonyo. Main-main, ya, dulu. Sekarang goyang. Ya. Kok? Ini gelem apa seger? Ada yang cara siap bedek tadi. Sekarang, sekarang goyang lah. Pasti yang kena butuh pedidi. Ya, nya kabarang goyang minyak amplop bagi dua. Serius, kasih kayak nguluk-nguluk. Ini cara lagi. Pembagian yang baik, amplopnya yang pis. Ini loh, bawa banget tuh. Bilang kita mangbuan beli ini, kita masih dagang beli ini. Jadi dia kena pelet, kena pelet. Yang ini berarti seni gak nih? Top luar biasa. Kenalan Bang tadi joget. Ah, coba. Yang joget Kak pengiping. Nih, baru jak sekan-sekan nak dingsir seni nih. Terus nah, seni, ngalen, ngalen. Seni nak diminjil kena nih. Nih, Kak, nih. Dori, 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 Kak, jangan lama ya, Kak. Kayaknya maksudnya. Tapi kayak doang ya. Dong cang makekeh ngerayu kanti Selat Paguan. Dekat dini nyi ngama. Eh, sebenarnya nyén keneh engkane yang apa yo? Orang-orang, Kak. Nyén, nyén, nyén ini demenin, Kak. Nyén kedemenin yang apa yo? Ternyata, ternyata Kak playboy. Nyén demenin, Kak. Aduh, suksma, suksma, Kak. Aduh, kan seken lo nak bumi seni aja. Sing-sing pergi ni. Suksma, suksma nak lingsir. Nggih, dong. Apa nak? Yén kéto unduk yén ni aja cang lemah ngigel kata sengkala. Sengkala kéngkén. Bisa beling cang mulih. Kéto grenjet ada kada cang nak kalem mara negak ditu. Ternyata mara bang kapalan lian tangan. Oh, oh iya. Nah, nah, dadi pamekas lo. Inget deh swadarmaning déwék dadi sisia. Ada ni lantasan dini di kepeng reges men kéngkén-kéngkén lo. Lian saja. Rasa maweweh-weweh yén liang bayu. Ada ni lantasan déwék ni dadi ida nak lingsir. Apa buin lantasan cara lo sisia paling sakti, sisia paling sayang. Apa aja tunas lo? Kadi rasa kuning nak suba lantasan kapindah saja. Kéwala sing kekencang, kén hidup suéca. Pekerjaan sisia lebih pekerjaan. Liang saja déwék ini ngatur ayah dadi sisia. Apa aja tunas pasti kekaicén. Saja, saja lo. Durung, durung. Rasa Yén nak lingsir menawi prapti. Nih, lantasan ida yang ida sesuunan layak medal saja. Yén suba kéto pang sing kasép jani bagi tugasé. Nyai dini apanan tangkilin ida jangan benar ida. Benar, benar. Lo, tangkil ngapuriang. Yang nyangkos. Nah, yén suba kéto, yén suba kéto jangan. Lautang, lautang. Tur matingkir. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu, sesuunan titiang Palungguh Ratu. Riantukan sampun, sampun nabdaban tarentuk titiang ri sapamedal Palungguh Ratu. Inggih durusang, durusang mawon Ratu. Kuat. Uri sada kala mawung kusira nyiwi sia geni nata nana sisali. Inggih durusang, durusang Ratu. Inggih. Suci kanikanang duta budi tanana wani. Uri kalamane nyiwi sia geni nata nana. Kopian ira bemparaya kagenu wirasulawati. Wali warani. Durusang Ratu, titiang sampun nyantos, sampun nyantos pamedal Palungguh Ratu. Oh, beli. Inggih titiang, titiang Ratu. Uli mijil pun sira ipun ja paliwara. Inggih sapunapi Ratu. Ya, ya mangkene luar. Ora bawani siapa wani memadang sira Nyi Wisyageni. Ya dong Déwa Ratu. Yuktianga bangga titiang ngantenang ri sapamedal Palungguh Ratu kadi mangkin. Yén tan iwang antuk titiang minergamayang. Ri sasat Ida Hyang Durga Bairawi mabawayangan ring Palungguh Ratu. Yukti ngres-resin pisan, kabinana pisan dong titiang Ratu. Hyang Bairawi. Ayo patut pisan Ratu. Ayo kamuji-muji paliwara. Duh, kapan titiang ngamuji-muji Palungguh Ratu, wantah kasayuwaktian dong titiang kadi asapunika Ratu. Bangun paliwara. Yéning sampun kalugra titiang wantah sairing, durus-durus Ratu. Wali-wali. Ayo, Ma. Titiang nénten kéto, Palungguh Ratu, titiang sampun setata pamet, Ratu. Yén sira ipun tebih paraya, akan wirasa lawan nyanika, Palungguh. Yéning asapunika durusang, durusang, Ratu. Muni. Inggih, inggih, inggih. Ngiring, Ratu. Titiang sampun sayaga, Ratu. Wali-wali, oh, ingat. Titiang, titiang Ratu. Mawinan Palungguh Ratu ngesengin titiang mangda prasida pada kadi mangkin. Ri sampun raris titiang tangkil ring Palungguh Ratu. Menapi wénten, napi wénten pakayunan Palungguh Ratu sané mangkin. Oh, Gantian ri mangkana saturan paliwarah. Sigri. Mabener kaya satua ratu satepun nuru pinara yuda. Yuki janten sing salah titiang panguluk ratu. Ana bekorayu kang kapinucita dening sira kelawan nginganiku. Sané mangkin yukti wénten pacang bebaos sané dahat, pacang katimah ring sikian titiang. Durusang, durusang. Wénten ri sampun kasidan sira ki bonco, ana kikini marwenten ikanang tua ganda apis. Riantukan Palungguh Ratu sampun mrasidayang majak raris iriki kawéntenané ring gua ganda amis kadi mangkin Ratu. Mangkana juga sampun aduh sawatek kanikanang sisir. Ratu napi malih raris Ratu, para sisya duwé yéning saking napi mriki maka sami nunas ajah ring Palungguh Ratu. Bener, bener persamu. Aminta kawruhan natanalén maka aji waniwa. Inggih, sané tunas pun boya wénten sios. Wantah nunas aji pangiwa ring Palungguh Ratu. Ini sida pangraksa maka permanan ira nimitanian sira paweh lawan ikangan sisi. Inggih Ratu, amunika kaledang Palungguh Ratu. Napi ja tunasa ring pasisya duwé, napi ja kawéntenan Palungguh Ratu, paica ring para sisya duwé. Makejang ya teka main ije kok belajar. Inggih, inggih, sayuwakti. Tujuan ya ni sing ada lakar anggon ngraksa padé. Inggih, inggih, patut Ratu. Tumawineng makejang belajar. Pang prasida ya ngidang ngraksa. Ngraksa déwékipun. Urip koni sira mengat mering citon. Iya, tuminget-minget sira ipun. Gusti, wis ngilingang Palungguh Ratu dados pramangkin masiosan. Swabawan Palungguh Ratu positi. Apa nimitanian dadi kana iki marwenten ikanan bukan. Napi ngawinang Palungguh Ratu raris meneng iriki ring telenging wana, ring gua ganda amis api. Ya, kelaku-laku mlae pengcicak pangidang slamet padéwék. Palungguh Ratu, kelaku-laku raris mriki, mangda mrasidang ugi Palungguh Ratu slamet. Napi ngawinang punika Ratu? Aswar sira Yang Maha Guru tabe, sira Sri Walunata, dening sira kumpul raga. Punika ngawinang Palungguh Ratu mriki kelaku-laku sangkaning Ida Gurun Palungguh Ratu, tapi ulun titiang Ida Hyang Walunata kekasoran antuk tempu. Makejang sisiané. Lah, menyelamat awak. Né sing ngidang ada mati. Wénten sané padem sisia. Matiang olih kuatesan para patih tanduk. Né mawon lain kelaku-laku pangidang slamet. Pang ada kayang wekas males sempat wekas. Inggih, inggih. Né jani suwanane nyek dini madan slamet dur maning prasida ngelah sisia ulian pemimpin. Amun ten coba pelajaran nika paica antuk Ida Hyang Betara. Coba kejang. Ibu raris. Aicang para sisia apa sampun. Dumugi ja mangda prasida antuk Palungguh Ratu ngwalesang ring sapunapi. Sané mangkin sapunapi kayun Palungguh Ratu. Nemu ning rahina. Aduh, rahina becik pisan. Patut mémé mataki-taki lakar tangkil ring Ida Hyang Betari. Inggih. Contoné lakar tangkil, patut masucian. Aduh, sangat becik pisan, Ratu. Napi malih raris sasih mangkin dateng becik. Ratu, napi malih ring Udayana dué sekar sami pada kembang, toya suluk pisan, Ratu. Yén asapunika. Genah pasuci lawang sira putra kaliwat. Inggih, titiang pacang ngiringang Palungguh Ratu. Édéh-édéh pasucian. Édéh-édéh pasucian Palungguh Ratu sampun sregep, Ratu. Rah sampun jejeron, sampun jangkep makasami, Ratu. Sampun, sampun, Ratu. Banyak. Sampun, sampun jangkep makasami. Sakane. Sampun, sampun nang sumania ring pamekatin titiang. Jagat disampun gén dasarnya apa sih? Nika sampun tugas titiang serahina, Ratu. Ini getih apa banyu ini tuh? Kan boleh ngerak getih manusia, getih bébék. Ah, jadi lawar jadi getih bébék. Ya nistang itu bepayasan méméné paling. Sané mangkin sampun sumeken rah manusa. Sampun, Ratu. Orang, orang paling wani. Seiring Ratu. Durusang, Ratu. Sapunapi, sampun ledang kayun Palungguh Ratu, sampun yang ngantos sampun kedik jelas saat. Mau ngantos dija ya kalulung klentong gitu. Yang buang sabit dengan klentong gitu, gitu, gitu. Ling manten Palungguh Ratu. Aduh. Yadian sampun lingsir, sampun raris wus masucian, sapunapi ja sakadi nak anu, tis wayu, tong titiang Palungguh Ratu. Nyai bes pabeki kali waro. Pabeki sapunapi titiang? Ayo nang mémé tongos kal masucian gitu. Sapunapi, sampun puniki becik. Ya, dini bawasah, dini miring doang. Gak enak lulung, Bang. Ya, mana keres impu tuh ulung, mémé liak, ulung ora. Gedé juga, ya. Ya, apa bisa ulung, kata. Ya, Ratu, natan ya wau nak sakti kenoné runtuh. Adi sesonané, Mas, sepandai-pandainya tupai melompat pasti pernah jatuh, kadén kénten tuh. Wah, tapi ya saking Palungguh Ratu. Yang sampun wénten nyilih pun ya mapriam ya. Omong apa tuh? Saja benah cara nyapu. Inggih, inggih, Ratu. Mungkin dia sakti di bumi nih. Kadi rasa padaan sing ilang magatem. Ya, di atas langit, wénten langit malih. Palu jang. Dong Déwa. Nah. Niki napi pesu niki? Rentinya Ratu ngluluk tuh. Apa ngluluk? Wah, ini ngluluk nang saru cara camplung. Ampunang ja kénten, sira nuénang. Sira nuénang sisia Palungguh Ratu, dalang nuénang. Sangkal sampun waktu nikah. Hah? Sejak sihir jadi dia banyak merapin becik kéngkén. Nyihir iya, Rin. Sisia lempok. Kéngkén nyihir banyak perang itu jak nongos di perancan aja terus nih. Titiang tukang cicip mau jam 9 apa berapa? Apa lagi yang mantan mogok? Man? Titiang nunas paijo kanggén piring. Man, iya. Ipun palungan tuh, Pak. Cileng kadén palung. Ada carané lu. Sapunapi Ratu carané? Banyak ya wadahné kas ini. Nah, ijen titiang resep tuh. Napi nika? Sisai ulian sampo. Hah? Sampo? Ulian sampo nika nyabran. Sampo nika seduh. Aku seduh kadén niki. Sapunapi ya? Napi ya? Artinya jani mabuk sisai. Sing uyut titiang. Hah? Cek bilang lemah, lamuh, uyut bener. Sing. Hah? Mama moha gitu. Mabuk. Pas pipit Ratu dados kuas, sampunang ja kénten. Nah, titiang niki menang panjang asah gitu, Ratu. Kadén nak nyak cekok pada itu luar-luarnya sih. Kadén suénar. Oh, dadiné ba nyisuun ngiringan itu. Iya, Ratu. Tolih tas, tolih Wayu, tolih. Mungkin sing bisa nyai kéngkén prabawané. Sampun, sampun, Ratu. Tan wénten jaman pada niki ring guminé, Ratu. Eh, Ratu Rai. Hah? Yang abro saja bos. Mana ida? Oh, ini ngajum pang naik. Oh, iya, nénten tuh. Piatan titiang ngajum ya sampun titiang pinunas ring Ratu pastika kaicén, Ratu. Ijo ngalih nak, ini nak ingsun kéné doang. Malih sisia né pang pesaja. Kini, kini. Ini sampun napi, Ratu? Sampun napi, Ratu? Ini. Ada mabuat dan ini mula patut lakar raos. Ini napi ini niki ya, Ratu, sejauh ini lurus-lurus ini, ya, Ratu. Uli tidan bet nusaha, ngumpul nyai makejang. Pang nyak mlajin aji kawisésan aji pangiwané, nak ada né lakar doaken dening Pandawa. Napi puniki niku ya dados titiang uning? Anggon nindih kang sakit kenep méméné paliwara. Séda Ida Hyang Maha Guru apa anggon wales jani. Yén mamonto likidan kaweruhan suba icéna, sing ada gedén kén ajining kaweruhan. Kadi rasa urip anggon mayah nu marasa kuat. Né jani abédé lakar ngwales. Sidan Ida Hyang Maha Guru. Inggih, sakénten niki, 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 Ratu. Srana, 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 jalan. Inggih. Nah, bedik-bedik, apa adané marasa kamaranan bumi Kediri. Inggih, Ratu. Sampai maosane mangkin sapunapi antuk mangda prasida ja Palungguh Ratu ngwalesang ring sapunapi sungkan Palungguh Ratu. Inggih. Sampun kenten urus-urus. Mengeluh, mengeluh, mengeluh. Kan kebuka kapal, mengeluh, masih mengeluh. Ya, kadang jani, gitu, kesiap-kesiap, ya. Kan Mary Jane aku, tuh, tuh. Kan boleh ngatur orang mriki-mriki. Hubungan ada macam buat kawan. Nah, ini niki berapa lemah, tuh. Apa lemah? Niku awéné sapu kapal. Celang, Pak. Jangan ambil cang ijo, karena setiap ijo mau jalan, selalu aja ada ngelur, gitu, mereka. Misalkan, wah, wah, itu buka drone semua kapal. Lu berpikir apa jadi cepat. Ini bisa pakai sampun apa? Tumpang itu patemah nih. Oh, sampun ini. Pang itu ngidang temuan. Lihat nyak gedé. Lo berajak ngomong. Ini, ini saya. Ngidane kéné. Sepalan pang wong, pang untung jeng bumi Kediri. Iya, sampun napi titiang. Serana pejalan. Iya, betul. Jadi naik jalan sampan sambil berkata, di dagang kucing serana, minyak dia belanja mati. Oh, sekadar nak belanja, dikira aku lagi. Jangan dikira sama sendiri, kepada apa? Ijo jadi anak cenik-cenik. Terus? Generasi dia mati ya. Ayo, ini konan lewat lo bulan. Ini kodok. Aneh juga karangan pedang Sina. Mangkin titiang madolanya, ya titiang penyaru, sambilang titiang nyelekin ring ditu ya wénten hari itu. Sing ada nak cenik bilang nu belengan, ya beleng ne uru-uruan. Bang sing ja kanti ada generasi itu kawan main. Ya masalah sampai dalam pelatihan tugas. Kémaon sampun napi titiang aja kamu aja berat tugas sing itu rai. Nah. Jajanan. Bapak itu gawe ini lunas saja. Bener ya, nak mondo ledang itu. Pang masaéh deh ledang lawan baktin itu. Nah, saja saja no. Ini kan Umar Mangkin Ida Sang Maha Guru. Yo, yo, ini. Inggih, inggih, Ratu. Inggih, sampun laksmana, Ratu, tanggiang titiang mausaka, Ratu. Jalan. Inggih, sampun kita durusang, durusang. Silakan, Prastiti. Inggih, patut pisan durusang, durusang. Mari. Jalan sengkalan padahé lan mautsaha. Pang sing pocol déwék lagi rasa bulanan tibanan nunas hajah ini. Uli kéngkén ya, Bang. Pangidang uli déwék. Iya, sebab itu pasti dalam kasih. Lah.